12 ciang simkhawm ding hi hang ei maw. Roma a lian 4, a neu 1 panin ah 12 ciang, laimai 296. Laimai 296 na hi ding hi maw. En laimai 296, a neu 1 panin ah a neu 12 na ciang. Laimai 296, Roma a lian 4, a neu 1 panin ah 12 ciang maw. I kimu kim ta hia? Khai le simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ahih leh ci le sa a ka pupi uh Abraham in hih thu tawh kisai bang mukhia ahi hiam? Abraham in a gamtatna tawh diktansakna ngah hi leh kisial thei ding hi napi, Pasian mai-ah a kisial theih nading a om kei hi. Lai Siangtho in bang gen ahi hiam? Abraham in Pasian um a, tua upna pen ama dikna in kisimsak hi, ci-in kigelh hi. Tu-in nasempa in thaman a ngah ciangin hehpihna a ngah hi kici loin thaman a ngah hi kici hi. Ahi zongin Pasian a zahtak lo mi khat in gamtatna suang loin dik a tangsakpa a up leh ama upna pen dikna in a kisimsak hi. Gamtatnate kikhel loin Pasian in midik a a sim mipa in thupha a ngahna thu David in hih bangin a gen hi. Amah in a tatkhialhnate uh kimaisak a, a mawhnate uh a kikhuhcipsak mite mi hampha hi uh a, Topa in mawhna a suat loh mi mi hampha ahi hi, a ci hi. Hih thupha in vunat mite ading bek ahi hiam? Ahih kei leh vunat lo mite ading zong ahi hiam? Abraham upna pen ama dikna in kisimsak hi i cih ciangin bang hunin kisimsak ahi hiam? A vunat khit ciang ahi hiam? Ahih kei leh a vunat ma ahi hiam? A vunat khit ciang hi loin a vunat ma-in a kisimsak ahi hi. Abraham in a vun a at ma-in upna hangin dikna ngah takpi ahihna a kilat nadingin a vun a nung at hizaw hi. Amah in vun ki-at lo thu um mite khempeuh pahsuah nading le tua mite tungah dikna in a kisimsak theih nading ahi hi. Ka pa uh Abraham in ngeina banga vunat bek hi loin amah in vun a ki-at ma-a a neih upna khekhap a zui vunat taktakte pa ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtan, tan ciatin Topa thupha pia hen aw. Lungdam mahmah ngei. Khai le thungetna khat nei ni. Topa nangma hehpihna hangin cidamna hong pia in nangma kiang hong zuanin nangma khephungah hong tung kim thei ka hih man lungdamna kong ko hi. Mimal kim tungah Topa nangma hoihna hong kitansak inla na maipha kopte lamah hong ngahsak a, hong tangsak a, Topa nangma hopihna awnemte hong zasak in ah ka kha bilte, ka kha mitte hong honsak in, nangma thuthuk thulianpite, na thusimte mu thei in, za thei in, tel thei in, nuntakpih in na minthan nadingin ah ka nuntakna hong kikhel nading hong suaksak ta in. Hong pai mimal khat ciang ka pai uh tawh kibang lo in ah kha thupha khat teitei, kha thusim khat teitei tawh inn lam a zuan dingin mimal kim thupha hong pia inla, hong lawng inla, nong ompihna nong tansak ding, nangmah man hong pau zaw in, nangmah man thu hong gen zaw in, nangmah man na hoihnate hong kilangsak in, nangmah le nangmah na hoihnate hong kipulak khia in ah nangma minthan, nangma deihnate a kicin nading sak in ci-in ah lungdamna kong Jesu min suangin ah ka hun ka vai, ka nuntakna, ka gam, ka mu, ka hihna khempeuh kong kiam hi Topa Pasian aw. Amen. Khai le i Lai Siangtho simna munah Abraham pen, Abraham i upna, Abraham hangin ah, mate upna hangin ah Abraham in ah diktansakna a ngahna hi ci-in ah hong na gen hi. In Abraham i cih pen Jew mite khempeuh i papi, a pa pen uh leh, mate, Gentile thu um mi khempeuhte i upna lamah i pa ahihna thu hi tengah hong gen hi. Tua bek tham loin ah amah pen Israel mite adingin ah, a lamdang khat in ah, a thupi mahmah a kiciamteh hi in ah, thu um mi khempeuhte adingin ah upna tawh gupna a ngah mi khempeuh i, i muh theih ding, i etteh theih ding, maw taw, i sin theih dingin ah Lai Siangtho in hong na gen na na hi hi ci-in ah gen nuam hang ei. En ah Abraham pen Jew mite adingin a minam pupi ahih banah Abraham i tate in ah, mate, ama i deihna bang, ama nuntak banga nungta a kalsuan a zui a i om theih nadingin ah Topa in ah ong na koihsak i example ding, i etteh ding mi khat ahi hi ci-in ah gen nuam hang. Hih tengah Paul in ah Abraham tawh kisai in ah i etteh ding thu thum mate ong gen in ah, thu khatna ah bang hiam cih leh Jew minam bupte in ah a minam uh makaipi in ah koih in, tua bek tham lo in ah ama nuntak zia a, mate, ama nuntak dan pen a kizui a, a kinungta ding, ama i hih zia pen Israel minam bup in a zuihhuai mahmah ahihna thu a masa in ong gen masa hi. Tua sungah ama i bangci dia, a thugen khempeuhte, ama i Israel pupi i minam pupi ahi mate, Abraham i nuntakna pen et ding ahih leh mate, ama i nuntakna le ei nuntakna bang kilamdanna om mawk hiam, bang etteh ding, bangci banga nungta thei ding hiam cih dotna ong dotsuk ding in ah, amah in ong koihsuk in ah, tua ahih leh bang hanga mate, amah etteh tak ding hiam, ama i nungzui ding hiam, ama gamtat bang bang hang gamta ding hiam cih dotna om hi. A nihna ah, amah in ah bang tua thu tawh kisai amah le amah ong kidawngsuk in ah bang gensuk hiam cih leh, amah pen Pasian muhna ah mate, a dik a man, Pasian in ah thuman hi ci-in ah a na gen hi a, tua thumanna pen amah in ah Pasian piak thukhamte a zuih man leh Pasian i sawlnate mate, Pasian i thukhamte a zuih man hi masa loin a nuntakna khempeuh tawh Pasian a na muan ngiungeuna, a um ngiungeuna hangin ah Pasian midik in ah a sim, a hoih a a sim mate, a thuman a a ciaptehna tua hang na hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh complete trust mate, a nuntakna khempeuh tawh amah Pasian na na beel in ah na na om hi. Tua in ah Pasian muhna ah dik na tangsak hi ci-in ah na na gen hi. Hih tengah complete trust mate, hihna khempeuh tawh beel muang i cih tak ciangin ah Pasian i kampaunate a hihna bangbanga sangin umin muangin sih le sih mate, ei pau in ah sih le sih ci-a mate, nuntakna khempeuh kipia ngam zah donga life at stake mate, bangzah takin haksa ta ding hileh buaina om kha phial le zong mate, siatna hong tung phial le zong ci-in ah aman Pasian kammalte na na beel tinten, na muang tinten in ah Pasian kammal tungah hong kinga hi. Hih tengah pisteuo ci-in ah kammal na om in ah believe in ci um, faith in ci-in um mate, trust in ci-in muang, rely upon ci-in beel, kingam, kinga, adhere to mate, len tentan cihna, committed to, amah tung bekah ki-ap siang cihna hi. Tua pen hih kammal hong na zatna hi mawk hi. Abraham in ah Pasian na na um, believe in mate, Pasian na na um, na na muang, ama tungah kinga, ama tungah kibeel tinten, ki-ap tinten ahih manin, tua a ki-ap tintenna, a belh tintenna in ah mihoih suaksak, thumanpa suaksak, midik suaksak hi ci-in ah gen hi. Tua hileh ci-in ah Jew-te in ah tua bang hi mawk leh ci-in ah reaction mate, tua bang hi mawk leh ci-in ah amaute in ah na na dawng kik lian ding uh ahi ve. Tua bang thuhilhna, Pasian muang tinten, beel tinten na cih pen Abraham in ah a muanna, a belhna hanga gupna ngah hi, thuman mi in kisiamteh hi ci-in ah na gen tak ciang, tua na thugenna pen a thak sinsen hi. I Lai Siangtho lui buppi hong hilhna tawh zong kibang lo hi. Mate, ei upna, i sanna tawh zong kitukalh hi ci-in ah gen kha ding uh hi. Mate, uphuai lo hi ci kha ding uh hi. Ahi zongin ah Paul in amah le amah kidawngsuk in ah bangci bang hong kidawng hiam cih leh, hih thuhilhna pen thuthak hi peuhmah loin Lai Siangtho lui buppi in hong gengen thu, mate, Jew mite i upna bulpi mah na na hi-in, a tawntungin ah Jew-te i biakna zong hih upna tung mah a kinga hi zaw hi ci-in ah Paul in ah a na gensuk in a na dawngsuk na na hi hi. A thumna ah Paul in ah bangci bangin ah na na gen lai hiam cih leh, Abraham pen in ah, hih bangin ah Abraham pen tawh hong patna pen bang hiam cih leh, mipil siate in ah, siapilte in ah mate, thu a gen tak ciangin ah a kimu thei ding a mate, hong gen thute pen i mitkha a luai thei ding zah dong a hong gen theih tak ciangin ah en kitel thei in, kisang thei in, ki-um thei ahi ve. Tua tak ciangin hih tengah Paul in ah zong hih banga hong gen tak ciangin ah, mi mawkmawkte i ngaihsutna ah idea hong kigen ziau, mi i ngaihsutnate hong kigen ziau ciang kimu thei lo, kitel thei lo. Ahi zongin ah mi common people mate, ordinary people ahi nang le keite in ah, nakpi taka thu a siangthak a hong kigen a, i mit kha a luai zah dong dingin ah thu hong kigen tak ciangin ah kimu thei in ah, a diakdiak in ah tua action gamtatna tawh hong kilahkhiat tak ciangin ah tel baih zaw in, mate, a diakdiak in ah a mi mahmah khat hih bang hi aw, upna i cih pen hih bang dan hi ve aw ci-in ah hong kilak leh ei adingin ah telnop ahih manin ah Paul in ah i up theih nading, i tel theih nadingin ah, upna thu i tel theih nadingin ah, hih vo hih tengah hih bang hi ei ci-in ah i etteh dingin ah mi khat hong genin, tua mipa pen, mate, Paul in gen ven pen, upna i cih pen hih bang hi ve aw ci-a hong lah pen in ah Abraham na hi mawk hi. Abraham en nuntakna en dih un. Hih bang hi upna nei i cihte, ci-in ah hong na genna na hi mawk hi. A lamdang takin ah Abraham i nuntakna i tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, ama i omna nuam a sakna gamah Ur khua om hithiat in ah om le zong ahi thei hi napi in ah Pasian hopih mawk ahi ve. Kong sawl nading a pai in ci mawk. Mate, na minam nusia in, na gam nusia, na leitang nusia in, na beh na phung nusia inla, kong lah nading munah pai in ci-in ah a theih ngei nai lohna munah paisak mawk ahi ve. Nuam a sakna, ama i livelihood ci-in ah, a nuntak nading, khuasak nading, nuamtak a a zon theihna mun panin ah Pasian samkhia in ah, a sak tak ciangin ah Pasian dongdong lo ahi ve. Koi ci bang hi mawk hiam, bangci bang hi mawk hiam, ut pha kei veng aw zong cici lo. Mate, ka pai nading mun a koi dan hiam zong ci se lo in ah, dotdotna, nialnial se lo in, dongdong se lo in, mate, hesitant ci-in ah, bangci dia, ut pha lo, om giaiguai in ah, mate, khensat thei lo cih bang zong om lo in, ama i pai nading thei lopi in ah, na pai giap in ah, tua teng Pasian a na muan ngamna, ka sih le zong si zaw ning ei cih, mate, a lungsim khempeuh tawh si ngam zah dongin a na muan tak ciangin, tua a muan ngamna in ah Pasian muhna ah upna nang kisemsak ahih manin midikin Topa in ah tua han na na ciamteh hi ci-in ah hih Lai Siangtho ah kimu hi. In, Jew-te i ngaihsutna ah pen Pasian i maipha pen zong dingin ah gamtat hoihna tawh kimu thei hi. Mate, hoihtakin ah nungta i leng Pasian maipha kimu hi ci-in ah na na ngaihsun uh a, ahi zongin ah Khristian i upna bulpi in ah bang hiam cih leh, Pasian gen bangbang, Pasian i kamciamnate, mate, i muan ngamna, i up ngamna in ah mi hoih a hong kisim, midik a hong kisim, a dik hong kitangsak hi zaw hi ci-in ah i upna bulpi tua na hi in ah, tua i upna bulpi pen hih tengah Paul in hong genin, tua i upna bulpi pen kua tung pan hong lak hiam cih leh Abraham i nuntakna hih tengah om ei, i etteh theih ding hi a, amah hi pah ei ci-in ah hong na lakna na hi hi ci-in ah gen nuam hang. Tang nihna simkhawm dih ni guai. A neu nihna ka cihna hi. Abraham in, khat, nih, thum. Abraham in a gamtatna tawh diktansakna ngah hileh kisial thei ding hi napi, Pasian mai-ah a kisial theih nading a om kei hi, ci hi ve, hih tengah. Mate, Pasian i muhna, Pasian in dik hi ci-a mi hoih a a simna pen, ama i gamtat zawhna hanga, a hoih a gamtatna, a hoih a sepna hanga, thuman a a nuntak zawhna, thuman a kampau zawhna hang hileh Pasian mai-ah kisial kha ding hi ci hi ve. Ahi zongin ah tua hanga Pasian dik a tangsak na hi lo. Bang hang hiam cih leh Pasian a na muan ngeungauna hang, Pasian in a gen bangin ah kei tungah a kamciam hong tangtung ding hi ci-in ah a na belh ngeungauna hangin ah, tua hang bekin Pasian in midik hi, mihoih hi, mi thuman hi ci-in ah a na sim ahihna hih teng kimu hi. Tua ahih manin ah mihing lampang panin ah ama ading a kisial theih nang thu om lo. Mate, kei pen a hoih ngiat hi ing ei. Mate, a sem zo hi ing. Mate, a kidek zo ngiat hi ing. Mate, ci-a kisialhna Pasian mai-ah khat zong a kisialh theih loh nadingin Topan tuate tawh dik a na tangsak na hi lo zaw a, a upna ngeungeu hangin ah dik a na tangsak, mihoih a a na sim na hi zaw hi ci-in ah kimu hi. A neu thumna simkhawm ni guai. Lai Siangtho in bang gen ahi hiam? Abraham in Pasian um a, tua upna pen ama dikna in kisimsak hi, ci-in kigelh hi, ci zen ahi ve. Lai Siangtho buppi in ah hong gengen thu in ah bang hiam cih leh, Abraham pen in ah tua Pasian in ah sawl in, nang kong sawlna gamah pai inla, mate, tua kong lah nading gamah pai inla ci-in ah a gen tak ciangin ah Pasian kammalte umin a upna hangin a pai takteh, tua a upna pen hong kilahkhiatna in a paikhiatna hong hi zaw ahih manin, maw, a sunga a upna pen hong obedient, thumanna tawh hong lakkhia ahih manin ah, tua hangin midik hi ei ci-in Pasian hong simna hi mawk hi. Tua ahih manin ah, tua a sunga a upna om masa kei leh, Pasian na muang masa kei leh, Pasian na bel masa kei leh, a thu mang ngam lo ding, mang zo lo ding ahih manin ah, tua a thumanna pen Pasian in ah a sunga a upnate hong kilahkhiatna hi ci-in ah mu ahih manin Pasian in ah a upna pen, aw, amah midik hi ei, mihoih hi ei ci-in ah na ciamteh hi ci-in ah Lai Siangtho Piancil a lian 15na a neu 6na kimu hi. Khai leh a neu 4na simkhawm ni. Tu-in nasempa in thaman a ngah ciangin hehpihna a ngah hi kici loin thaman a ngah hi kici hi. Hih tengah Paul zong pil ka sak mate. Bang tawh hong genteh hiam cih leh i muh theih dingin ah nasepna tawh hong genteh mawk ahi ve. Nasemte in tu-in ah, company kuan in ah i kuan thaman nai tha hong kipia ve maw. Nai khat 14, 15 mate. Tu laitaka nai tha a nasia penpen pen ei teng lakah hoih nu. A nai tha pen pek nih. Official mate. A nai tha pek nih ahi ve. Ahi zongin ah a nai tha sangin ah a thipte tawh mate. Tam a kipia zaw hi-in ah. Satauh sai koikoi a i sem zong a pek nih hi ngiat ei guai. Maw, mun khempeuh ah satauh sai. Restaurant khempeuh maw, pek nih hi ngiat. In ahi zong a, a nai tha tungah ki na khat hi lo zaw in ah, a diakdiak in ah hih thip tungah kingai zaw maw, restaurant te pen. In, nai tha tungtawn i sepna zahzah kingai ve. Nai 10 semte nai 10 ai kingai ve. Nai 12 i sep ciang nai 12 ai kingai ve. Tua pen bang, hih pen letsong hi i ci thei hia? Cih theih nang om kilkil lo. Bang hang, i tha i ngal i piak a i sep ahih ciangin tua pen i thaman, i sep thaman. Maw taw, i hun bei thaman, i tha bei thaman a i ngah hi. Hih tengah i muh theih dingin ah Paul in tua tawh hong genteh lian ahih manin ah nasemte in ah, kal khat tha hong lut tak ciang hih pen company teng piak letsong hi kici lo ahi ve maw. Ahi zongin ah bonus khong kipiak tak ciang tua pen bangci, maw taw, letsong ahi ta ve. Maw taw. Ahi zongin ah bonus ahih kei nak leh i thaman ahih manin ah i thalawhsa in i sep man a i ngah ahi hi. Ahi zongin hih tengah i sep man a i ngah hi lo in ah, i sep zawhna hang a kipia hi lo zaw in, maw taw, a um peuhpeuh i hoih lohpi mah a, Pasian Jesu Khazih i hong si kivui hong thokik hi, tua pen kei a ding a hong si kivui hong thokik takpi hi lo hiam ci-in ah i up ngamna, tua i upna in ah tawntung a nin thukhenna thuak nawn lo ding hing ci-a Pasian i up tintenna in ah eite a dingin thumaanna hong kisimsak in, tua pen letsong a hong kipia na hi mawk hi. Paul, hih tengah Abraham in zong Pasian in ah, na sanggamte omna, na leitang pan, na gam pan, na beh na phung omna pan paikhia inla kong piak ding leitang ah om in ci-a, maw taw, a sawl tak ciang tua omna pen Pasian in ah thaman, maw taw, thaman hi loin gift, letsong in ah na na pia in, thumaanna letsong na pia in, Pasian muhna thumaan mi in na kiciamteh in, tua omna hangin ah thumaanna na ngah hi. Tua ahih manin hih tengah nasem i sepna thaman hi lo zaw in ah, na hoih i sepna hang a gupkhiatna hong kipia hi loin, Pasian hehpihna hangin hong kipia letsong in ah tawntung nuntakna thupha hi ci-in ah hih teng hong lak na hi hi. A neu 5na ah simkhawm ni guai, a neu 5na. Ahi zongin Pasian a zahtak lo mi khat in gamtatna suang loin dik a tangsakpa a up leh ama upna pen dikna in a kisim hi. Hih tengah dik a tangsak thei thukhen mang khat om in ah, thukhen mangpa in ah, maw taw, thukhen zum ah tu in, mawh neite hong pai in ah, tua mawh neite pen, bangci dia, ama i kam sungah, ei, nang pen dik in hong kisim ding hi, ci leh a dik a kisim in, nang pen mimawh hi ci, nang pen thong kum tua zah kia ding, nang mawh na hih manin ah tua zah, tua zah liau ding ci-in ah a gen nak leh, mate, tua thukhenpa i gen bangbang leitungah mi khempeuh in a kisang hi. Ahi zongin ah leitung vantungah tuate sangah, tuate tungah thukhen lianpi khat om a, tua in Pasian hi-in, nang dik ci, nang mawh ci, ci-a, maw taw, thu hong khen lianlian thei pa pen Pasian in, tua Pasian pen in ah a gen bangbang a i up takteh, ei i upna pen dikna in hong kisansak in, hoihna in kisansak in, mataw. Thukhen zumah gentehna in ah mi khat in ah, thukhen mangpa in ah, nang pen mawh nawn kei ci, mate, mi thah khat hong pai ding, na mi thah pen, mataw, nang le nang na kidalna ahih man mawh nawn kei ci, ci dingin thukhen mangpa in a gen kim lai pen, tua mimawh a kisapa, mi that khapa in ah, kei pen mi that ka hih manin ah mimawh hing cih um kei tentan in thong pai tantan leh, mate, sang nuam kei leh, thukhen mangpa i thukhen pen, thugen pen um nuam kei in sang nuam kei leh, amah pen cikmah hun ah lungnuam ngei lo dingin thong sungah om ding kim lai pen, a up a san tak ciang amah suakta takin ah, lungsim vak takin ah, amah mi suakta a suah mah bangin ah, nang le kei zong Pasian in ah note a suakta thei hi uh teh, nong up nak ua leh, nong san nak ua leh, mate, ka tapa Jesu na up ua leh, na belh nak ua leh, note midik nong kisim khin hi ci-in ah hong gennate, a pulakte i san nakte a leh, i mawhna bangbang tawh i pai ciangin Pasian mihoihte nong sang hi. Mi sakvakte hi-in, mi gilote hi-in, mataw, i kampaunate sia in ah, i ngaihsutnate sia in ah, i gamtatnate sia mah ta leh, Jesu Khazih i up tak ciang eite midik in ah hong kisimin, thuman in ah hong kiciamteh hi ci-in ah hih Lai Siangtho mun gen hi. Tua ahih manin Abraham in ah eite etteh theih dingin aman ah bangzah takin ah, mate, bangci dia, mihoih lote gamah teng mah ta leh, Pasian a na up tentanna in ah, Pasian muhna ah a siangtho in a kiciapteh mah bangin, nang le kei zong Jesu Khazih i hong sepsaknate i muan tentanna hangin ah mi siangtho kisuak thei hi ci-in ah kimu hi. A neu 6 panin ah 8 ciang simkhawm ni, guai, khat, nih, thum. Gamtatnate kihel loin Pasian in midek a a sim mipa in thupha a ngahna thu David in hih bangin a gen hi. Amah in a tatkhialhnate uh kimaisak a, a mawhnate uh a kikhupcipsak mite mi hampha hi uh a, Topa in mawhna a suat loh mi mi hampha ahi hi, a ci hi. Hih tengah Paul in ah gentehna mi khat hong gen leuleu. Abraham hong gen khin ta. Abraham hong gen khit tak ciangin ah David gentehna hong gen leuleu. David amah le amah zong Topa mai-ah hoih kisa peuhmah lo ahih man, Lai Siangtho a ngate in bang ci hiam cih leh, a mawhna a maisak, Pasian a mawhna a maisakte, a mawhna bangin a ciapteh lo, a sim lohte, mataw, a mawhna tawh kituak a, hoih taka thu a khen kik lohte pen mi hampha penpen hi, mi siangthote hi, thupha ngah mite hi ci-in ah David in na na gen in ah Pasian i dikna hih tengah na na pulak leuleu hi. Tua ahih manin David i sianthona zong, mataw, ama hoihna, na hoih a sepna hang na hi lo zaw in, Pasian a na belhna hang, Pasian a na muan tentanna hangin ah dik a tangsak ahihna thu amah le amah in hih Late nambat 32, tang 1 pan tang 2na sung a na genna hi mawk hi. Amah zong Pasian muhna ah midik a suah theihna pen, na hoih tampi tak a sepna hang hi masa lo zaw in, Pasian a mawhna banga, mate, a thu a khen lohna, a mawhnate a maisakna hangin kei pen midik hi ing ci-in ah Pasian muhna ah amah le amah na kipulakna pen Paul in hong la kik in, hih bangin David in zong na gen ahih manin ah David zong eite ading i etteh tak hi ci-in ah hong na lakna hi hi. A neu 9 panin ah 10na ciang simkhawm ni. 9 le 10na maw. Hih thupha in vunat mite ading bek ahi hiam? Ahih kei leh vunat lo mite ading zong ahi hiam? Abraham upna pen ama dikna in kisimsak hi i cih ciangin, bang hunin kisimsak ahi hiam? A vunat khit ciang ahi hiam? Ahih kei leh a vunat ma ahi hiam? A vunat khit ciang hi loin, a vunat ma-in a kisimsak ahi hi. Guai, hih tengah a vunat a cih pen i theihna, thei lo i om kha na guai. Vunat a cih pen a bang a gen nuam a le? A thei lo kha i om na. Bang e? A vunat a cih a koi teng at a? A cih sate at maw? Siang gen ziau lel vo. Pasalte i zunthakna a muk a a tep a ki-at khia ci ni ei, ci sitset ni ei maw? I tel theihna ding. Vunatna i cih pen tua mate. Tua pen Tua vunatna pen Pasian in ah Abraham tungah pia hi ve. Tua a piak pen bang hun a pia hiam cih leh, thumanna a ngah khit pekpek ciang, thumanna a kisim khit pekpek ciang, kum 14 khit ciang a piak pat hi zen ahi ve. Ahi na. Tua hi tak ciangah tua vunatna pen bang lim hiam cih tak ciangin ah thuman mite i ciaptehna ahi ve. The sign, mate. In sign and symbol of, sign and seal of righteousness, mate. Thuman mite i a symbol, a sign le a seal, thuman taktak hi ci-a ciaptehna na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah upna tawh Pasian a sanna hangin Pasian in thuman takpi mah ei cih a ciapteh suakna in ah Abraham i vun na na atsakin na na ciaptehsak hi. Tuhun bang hi leh bang tawh kibang ding hiam cih leh contract tawh kibang ding hi. Mate, thuman taktak hi ci-in ah contract a sign a certificate piak tawh kibang ding ahi hi. In, hih pa pen thuman takpi hi, kei muhna ah, mate, dik hi ci-in ah Pasian in ah thuman a ciaptehna lai a, a atna, mate, tua pen a vun atsak in ah, a vun atsak in tua bang tawh thuman mi hihna na ciaptehsak hi. Tua ahih manin ah thuman mi a kiciamteh mite pen in ah vunatna tawh kiciamteh bek hi in ah, vunatna hangin ah thuman mi kisuak thei lo hi cih hih tengah na kilang hi. Mate, tua vunatna bek in ah thuman mi a suahna na kilangsak lo hi ci-in ah ki hi. In, tua ahih manin ah hih tengah bang kilang hiam cih leh, Abraham pen thuman a hih khit tak ciangin ah, mate, vun na ki-at panin ah, a vunatna hangin ah thuman mi hi lo ahihna thu kimu a, mate. Tua ahih manin mi khempeuh, thuman mi a suak nuam khempeuh in ah Abraham i upna bangah a um peuhpeuh, Abraham in Pasian tungah a si ngam zah dongah a kipiak a, a um ngam zah bangah a um peuhpeuh adingin Abraham pen mi khempeuh i pa suak thei hi cih na kimu hi. Tua ahih manin real view, Jew mi taktak i cihte in ah, mate, Abraham i hih bangin Pasian a na muang ngiungeute pen Pasian muhna ah Jew man taktakte na hi zaw in, ci le sa vunatna a neite pen Pasian muhna ah Jew mi taktak hi lo hi ci-in ah hih tengah a na kigenna na hi hi. Pasian i kamciamna khempeuh pen muang in ah, beel in ah, a vun bangci dia, a sem ngam pa, mate, tua pa i hih bangin ah Pasian i hong gente a um ngam, bang hun bang hun ah a piang mi khempeuhte in ah Abraham i suan le khak kisuak thei hi ci-in ah hih tengah hong genna na hi mawk hi. Tua ahih manin ah vunat ma in ah upna na nei khin a, tua a upna hangin ah, a upna a ciaptehna bek in ah vun ki-at ahih manin ah, mate, Abraham i suan le khak taktakte in ah Abraham i up bang lian a a um mite khempeuh hi ci-in ah a neu 11na pan kimu hi. Simsuak ni guai, 11 le 12na maw. Khat, nih, thum. Abraham in a vun a vat ma-in upna hangin dikna ngah takpi ahihna a kilat nadingin a vun a nung at hizaw hi. Amah in vun ki-at lo thu um mite khempeuh pa a suah nading le tua mite tungah dikna in a kisimsak theih nading ahi hi. Ka pa uh Abraham in ngeina banga vunat bek hi loin, amah in vun a ki-atna a, a neih upna khekhap a zui vunat taktakte pa ahi hi. Hih tengah ciantaka hong gen in ah, Israel minamte i pa bek hi loin, ama i suan le khak taktakte in ah upna a nei, ama upna banga Pasian a umte, ama upna banga Jesu Khazih nuntakna khempeuh tawh a na sangte adingin ah amah pen upna sungah pupipa ahi hi ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin tuni-in ah a tawpna bang kigen nuam hiam cih leh, upna i cihna, man tawh, i nuntakna khempeuh bang zahtakin sia thei, si thei hi phiat ta lehangin ah, man tawh, muang ngimngeu ngamin belh ngamna hi. Tua i belh ding, i muan ding pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih in ah kei mawhna tangin ah si a, kivui in thokik hi. Tua hong sihna in ah kei adingin ah tawntung nuntakna hi ci-in ah i muanna, i sanna le eite Abraham i suan le khakte hi thei hang a, Pasian muhna ah a mihoihte, a midikte, a misiangthote in ah hong kiciamteh thei hi. Tua tungtawnin ah diktansakna kingah in ah Pasian dik hong tangsakin, Hih pa in ah ka kamciam ka gen bang tektek in, ka thu hong ngai in, ka thu um in, ka tapa um ahih manin, ka tapa upna in kei hong upna in ka sang ding a, tua kei hong um pa pen mi siangtho in, mi dik in, mi hoih in tua kipan ka ciamteh ta ding hi, mi hoih hi ta hi ci-in ah hong pulak a, hong genteh, hong ciamteh ding ahih manin ah, tuni in ah upna a nei nai lo khempeuh in ah Jesu Khazih in Gumpa Topa sang le hangin Pasian muhna ah mi dik in ah hong ciamteh ding a, Abraham i suan le khak taktakte, mite, Jew taktakte suak thei ding hi hang cih tua teng tawh kian than in, tan ciangin Topa'n thupha pia hen. Chairman te tung i hunte am ni.